Bizav ji bo karakirina Perlemanê Kurdistanê heya niha dibe encam bûyne. Ji ber karanebûna Perlemanê Kurdistanê û rêknekeftin digel fraksiyona partî, her êk ji Tevgera Goran û Tevgera Îslamî ji bo du rojan grev girtin û diyar dikin piştî şikandina grevgirtinê dê helwîstekê nû ragihînin û dê bi zava komvekirina 56 wajoyan kin û piştî komvekirina wajoyan li her bajarekî hebîtin dê civîna perlemanî li dar xin. وەک فراکسیۆنی گۆڕان سووربوونی خۆمان لەسەر هەڵوێستەکانمان دووپات دەکەینەوە و لە ئێستاوە مانگرتن لە ڕێگەی مانەوە لە تەلاری پەرلەمان بۆ کاتێکی دیاریکراو و پێویست کە دوو ڕۆژە ڕادەگەیەنین. Ev bizavên karakirina perlemanê jî piştî evê yekê dihêtin ku nêzîkî pênc heyvan e Perlemanê Kurdistanê ji kar hatiye êxistin. Herçende Barzanî di civîna xwe de digel aliyên siyasî ku Komela Îslamî û Tevgera Goran tevlî ewê rûniştinê nebûn, lêjneyek hate amadekirin ku kar biketin bo karakirina hikûmet û perlemanî. Lê bizavên ewê lêjnê jî dibê encam bûn. Endam perlemanek li fraksiyona Êgirtû jî dibêjît, Divêt perlemanî kar ji bo serbexweyê û dewletbûna Kurdistanê kirbane. Lê cihê daxê perlemantar bi xwe ji bo karakirina perlemanî grevê digirin. Ev doxa herêma siyasî ya Herêma Kurdistanê geştiye astekê û welê bêt perlemantar penay bene qaa penagîrî û mangirtinê û grevgirtinê bi rabigehînin. Renge ev li çi welatê dinyayê neqewimî bît rastî ku perleman bi xwe mangirtinê bike da xwe xwe aktîf keteve. Endamekî perlemanî li ser fraksiyona partî jî diyar diketin. Gelek bizav me kirine heta ku perleman bihête karakirin. Lê tevgera goran destê danûstandinê heya niha negirtiye. Ez bawer nakim çi bête gorîn çunkî perleman bi xwe deselateka mezin a Kurdistanê ye, teşrîî ye. Pêwîst bû perleman bibîte beşek li çaresera mişkîlên layenên siyasî ji nek evro perleman bibîte serçavê meşakîla bo layenên siyasî. Herçend serok fraksiyonên perlemanî du cara ji bo karakirina perlemanê civiyayne û her fraksiyonekê mercên xwe hebûyne. Lê cihê amajeyê ji ber wernegirtin û qebîlnekirina mercên êk, ew rûniştin bi erênî bi dawî nehatin û ji bo du rojan her du fraksiyonên Tevgera Goran û Tevgera Îslamî di nav Perlemanê Kurdistanê de grevgirtin ragihandin. Eyas Abdullah NRT, Hewlêr.